sắp sung lếc khảu đang, tang căn sắp sung khang khảu mẳn, sung lếc mưa căn kéo ton quang, sung khang pay khẩn pang ton nan, ton au tiếu lô du chính kẹo khảu đảy, kẹo tang du hỉn na khảu mẳn. Quảng bơ là Kiều xã nà. Nà Kiều bi pay đa là quảng Kiều xã là pay, pau là khả tô, khả là sâu lư quảng. Không tô không này là sâu, nà nà sâu nà không tít kẹo à, pang lư ta. Sâu quảng pay mưa không tít nà sâu kẹo, sâu nà không kẹo này lầm lầm, sâu quảng không đồng này ngày ngày. Sâu nà mà không khải lông lông, sâu quảng pay không mường lông lê. Lông kê mi lai quảng đồng luông này mi lai, nà nà mê nà không ngáo, băn băn. Mẹ quảng kin nhà nhung mà băn này, nà mẹ kin ngáo, hù lông nà, quảng mẹ kin nhà nhung hù ốc. Ta, cắn tiêu ta tít tức mà phao, tiêu mưa cầu tít tức ta mà là mong, mà lư mong. Tiêu mà bằng khăn tít kẹo tàn ta, mà mong khăn tít nà là tô kẹo, mà bằng khăn kẹo này lầm lầm. Tiêu mà mong mà khăn tít lầm này là ngày ngày à, tiêu mà bằng ơi mà, cầu đông kệ ập vàng à, mà mong khăn đông ngộ ập năm. Mẹ nà kin ngáo măn tan mẹ quảng kin nhà nhung măn gió. Mẹ nà mi ốc kẹo lầm lầm mà, mẹ quảng lế lồng lồng mà ngày ngày. Để ngọt ba mẹ khôn quảng thì ba cha khôn, kẹo là khôn kẹo tăng cân sắp sung lệch cầu đà. Tăng cân sắp sung khang mà khôn, măn nà sung lệch mưa khăn kẹo à ton quảng. Sa bao sung khang pay khăn tăng à ton, nà nà kẹo tô, kẹo pay tô là tô tốc tô là pay ton. Mẹ lơ nà mi lơ dông kẹo mù tha la, mẹ quảng mi lông dông mù tha ba, ngòi ba mẹ sung mẹ u chang kẹo tê mong à. Sung khang đô chang pang la tê phe chang à, sung lệch phe chang kẹo mong ba. Sung khang phe chang pang la mong choi à, sung lệch phe khẩu lang, sung khang phe khẩu cao. Mẹ nà mi lông kẹo à thái an, mẹ cang mi lông pang thái đa. Mẹ nà lộc sát mưng à pinh than, mẹ cang hà đang mưng pinh vòng. Binh chu ơi, binh ngư quảng, binh can à binh à tương. Đàn khỏi bộ hết tội luôn ngư quảng, quảng khỏi bộ hết tội luôn nàm luôn pháp. Khăn khỏi nà chêng chêng văn va nà, đàn khỏi nà chêng chêng văn này. Khăn khỏi nà nhăng kiêu sao à, đàn khỏi nhăng kiêu bi, khỏi tâm tâm ti, tê khỏi ti thượng tâm. Tê khỏi vòng khỏi tụ lô khỏi chả căm à, tê khỏi vòng khỏi tụ lô khỏi chả có cơ. Lông ơi ơi, bye bye mà kin pú mẹ à, chả cứ căm. Bye bye mà kin năm mẹ à, chả căm lông ơi ơi, mẹ tì thái khả tây đài. Lông ơi mẹ tì thái an à, mư này à, thái cá vi binh can, thái an vi binh chu. Binh chu pay khăm pang, binh can pay khăm lệ, khăm lệ thế gian khăm pang đường thế. Lông ơi ơi, từ này lông pay mai pạc kin nai à, từ này lông pay lơ mai cang kin mốc ơi. Lông ơi, bố đảy pay kin hãy thế gian à, bố đảy pay kin nà đường thế. Lông ơi ơi, khẩu đông kẻ kin nhà on pan xa la, đông luông kin nhà nhung pan đạp, kin luông khẩu đông kẻ pay păm à. Lông ơi, kin luông khẩu đông đăm pay dù, ra hư các binh mạ, ra hư các binh chủ mẫn hăn, ra hư các binh quần mẫn nà. Tủ lông tủ thái kha tủ mã, tủ thái an à, thái kha vị binh can, thái an vị binh chủ. Binh chu khăm pang, binh quan khăm lệ, khăm lệ thế gian khăm pang la binh thế lông ơi. Từ này ơi, mẹ pay tăng pác pả lươn khay à, từ này mẹ pay tăng pác rào lươn pạt. Lông ơi, mẹ lăm thả mẹ thái à, mẹ lăm đang là mẹ chết. Mẹ nàn ơi, mẹ ơi quảng, mẹ ơi quảng. Nàn ơi bố tham thở lăng lai à, quảng ơi bố tham thần lăng quảng. Bố đảy khẩu đang thở mà than à, nàn ơi bố đảy khẩu cương nàm mà vòng. Bố cứ cả cương hiểu cả pang, bố sư cát thượng nam khám lì mò lục bóng cung giang chế lục làng cung ngó. Nhăng mi là khổ phước pay bàn là nhăng mi là khổ than pay sinh sinh bính nà tổ quang quang tổ nàn. Từ mê nàn sai đây mê quảng thái đài. Sai mưa cả quân quản nà linh, chê lô tăng cân cam pa kích to cao là tăng cân cam pa cao to mày. To au tiểu khảu mụt phú quang a, to au tiểu khảu lân ma phúc na na, to au tiểu mày dẹt khang quang a, to au tiểu mày lầu thăn nan. Quân quản linh si to mày đa qua cũng to khảu đa rồi sai mưa cả quân quản linh si phúc mẹ nà khảu đảy sỏi mẹ quang khảu mặn. Phúc au tư kha sai to ma la, sỏi quang tư kha kha to tiểu phúc mẹ nà đa qua sỏi mẹ quang đa rồi. Sai mưa cả quân quản linh si khai tô, khai thang quang la không tô không mẹ ư kha nan. Tham nan lông đông kê lông lông ma, tham quang lông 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 ma ngay ngay a. Tham nan lông tiêu keo pam sa, tham quang lông nà lông keo. Tham chật ma leo lét, tham pét ma leo đi, hạp lông keo đi đi a, tham lông nà ngay ngay. Phô bê mòn ba mẹ lông đô a, văn khăn tham ba cha lông leo a, tăng cân sâu đáy nà hôi ma. Tăng cân sâu đáy quảng hôi lai, hôi ma ọc đông kê lông lông ma, hôi ma lông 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 ngay ngay. Tiêu au tăm tít tứt ma pháo, tiêu mưa khảu tít tứt ma mong, ma bang khảu đảy nặm hôi ma, ma mong khảu đảy phang hôi lai, hôi ma lông đông kê lông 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 đông lông đảy ngày, kha tốc kha tham quang không tốc không tham nan, tham nan ma lông tốc khảu hai, tham quang ma lông không tốc khát, ma lông tốc khảu khát gom pang, ma lông tốc khảu hai gom đê. Ton nau nhăng song lê song pang song lê phung gang đa na pang phung hò gom lê bô lê gom pang gom pang bô la pang lô tiêu. Lê này bô lô tiêu khâu hai, pang này bô lô na pang khâu khắp con lê đa qua gom pang đa về, hai tốc hai tam quang, không tốc tốc tham nam, tham nam ma lông khai cửa sông, tham quang ma lông sông cửa hai, sông cửa hai đóng binh. Ma lông tỉ cửa sông đóng ma, đóng ma nhăng áp quang đóng binh na lư la sao nan. Sai mơ la lô kiêu sai quân con nan sai lính quân quan này lính si nan khiếu vì bồ lao. Quang mơ la khiêu sao mi giòn, nan khiêu vì ta tự đảy sao, quang khiêu sao ta lừa đảy áp. Sai mơ ca quân quan lính si áp mẹ nan hư sơ, tăm màu nhăng mẹ quang hư sai ca áp mẹ nan đa qua, tăm mẹ quang đa dô. Sai mơ ca quân quan lính si tăng cân căm pác thím ma lông pao, tăng cân căm pác dao lông khót. Khót au khuôn mên mẹ nan mưn hư phêng, đa au khuôn ôn mẹ quang mưn hư sai ca quân quan lính si khót khuôn mên mẹ nan đa quang. Đa khuôn nón mẹ quang đa dôi, sai mơ ca quân quan lính si tăng cân căm pác thím lông chê, tăng cân căm pác dao lông chích. Chích au bô đúc mẹ nan mưn pay dẹt hên păng, chích au bô năng mẹ quang mưn pay phăng hên ta la mẹ nan mi lục sai tinh keng, mẹ quang mi lục eng tinh keo. Sam ngụt so sam lục mưn lông hên ta ma co oi, sam ngụt so sam lục mưn lông hên păng ma chêu a chêu hăn phân mù mẹ nan tứn nhá cai. Chêu hăn phân san mẹ cang mưn nay tứn nhá kha ca sam ngụt so sam lục mưn nhăng căm cốc lông bai, sam ngụt so sam lục mưn kray căm bai lông song. Tăng cân lăp phân mù mẹ nan mưn đa qua đa phân san mẹ quang đa dôi sai mơ ca quân quan lính si, sê au mẹ nan mưa khấn phủ cửa sông, sê au mẹ quang pay khấn không cửa hai. Mẹ nan ma khấn lư cửa hai bà sinh, khăn mẻ quảng khăn cưa sông ba đê khăn cưa hại đa qua cưa sông đa rồi mà khăn cưa hại sai quân cưa sông sai lính. Sai mưa các quân quan này là lính si à, tăng cơn cắp bác thìm lông chê, cắm bác dao lông sẹt, sẹt au miếng lửa mẹ nan lông chi phung. Đa au miếng nơ mẻ quảng mưn chi có cá tăng cơn sẹt miếng nơ mẻ nan đa qua, đa miếng nơ mẻ quảng bữa rồi. Sai mưa các quân quan này là lính si à, ông hầu khả hì pay cán đâu, nhanh nhau khẩu đảng pay. Ông hầu nhanh tay khẩu láng hết, ông hầu ai kín táp au khăn pay lơ pay xe au kín keng au khăn pay pay bạc. Ông hầu khả ly du cán đâu nào mà nhanh nhau du đang phay nào lại sai mưa các quân quan lính si ơi. Sắp au 30 cổ mầm chay, sắp au 40 cổ mầm tạp, ông hầu ai kín tạp cũng mi, ông hầu ai kín chay cũng đay. Bố này mưa khấn khai lá đô sao à, bấm này mưa năm tao dài hàn cổ păng công bấm ra ngài. Cô cai quan bấm cai trên, cô mưa tếp cầu bấm tếp số, cô cắt cầu bấm cắt khắc cắt cầu đao đi khổng văn xa văn thông tối. Cô mưa khăn cái lơ trình nơi đòn khăn bấm khăn tang đòn vì đóng cô nhằm cầu an đồng bấm đóng cầu mà. Câu mưa tu lượn này bình pếc ta sếc bình yên đường đông mát mẻ tu lượn nòm bó khi có khom ba đây hôm xa xin yên gia đình đây bình yên mãi mãi. Sinh mưa khăn tam phu ba sinh, sinh mưa khăn đinh cơ ba đi, ba đi ơi họ phùng giang quan sinh số hốc pet pi lên tôi ba đế ly. Giang quan sinh nhi số hốc pet pi lên tôi ba đế phùng giang quan sinh nhi số 44 pi lên tôi ba đế vi giang quan sinh nhi số 44 pi lăng lên tôi. Chấm lẩu ba mẹ tí tí chấm lẹo lô. Ba đế phùng giang quan sinh nhật số đảy 23 pi la lên tôi a sinh ngầu mỏi ba đế hơi lông chốc tí hương bầm mà. Quan sinh lông ngải vàng hơn lơ ra lông mà thim lượt mẹ lán mẫn nà hông hơn lượt mẹ năn mẫn nà mẹ. Lúc đảy kin mi hay cần kẻ kin ăn khay cũng đảy. Mỏi ba đế ơi, to nấy lông mà say à, ba sinh to nấy mà lông leo à, ba đế kẻ lông con, ba sinh ngọn lông theo, to nấy lông mà leo. Ba đế lông mà kin song phăn cái cô quan sinh kin song cô cái xe ngã cô tạp kin say cô chay lô nhắm leo à, lục bọc lô mi lô chấm mà. Lục và lô mi sa chấm hư lục khâu mư sai chấm sa mư sa lông chấm lô à chấm lô phêng pạc chấm sa phêng mư. Lô nơi ván nhập kim ván nhói ván lâm kỳ thương oi thương mèng uống về năm nay mưa say về năm khá. Ta năm cung báng ngạc say sưa chín năm say sưa mơ mang ngà, 3 pi hòm lầu 9 pi hòm chấm đầy hòm chấm ván đà. Mỏi ba đế ơi lông mà ông kin con nà nà săng ông hơ lông kin lăng nà nhá kin con cung nà păng lông kin lăng cung sư. Ba đế ơi, lông mà tăng cân mư sai khẩu cắm chư, mư sa lẩu dù thua thôi khẩu năng mư mư thôi chư năng tơ. Tăng cân mà kin hòn bịt này to khẩu à, tăng cân mà kin tì hòn báu to lòng. Làm đến lý hôm nay. mẹ, mẹ đến sau rồi. Mẹ thấy không? Mẹ vợ có thấy không? Tang căn kin nim kin lư, kin lư kin lạt, kin lẩu lẩu khân nả Free Fire, kin ngại dai khân nả phi phông, lẩu mâu ma ốc nả lẩu bạ khân tha, lẩu mâu căn tha lẩu bạ căn chung. Ba đê lẩu kin lẩu hôn nhung, ba sing ma kin ngại hôn mi. Ba đê ơi, lông ma kin lẩu, lẩu páo an kin ngại páo dâu, lẩu phủ chung ngại phủ hô a, lẩu cun ca kin ngại cun bốc. Tơ nai sau nơ cun to ca, sắp hăm lẩu cun tí to a ma. Cun au lục bốc lẩu chang nhà, cun au lục lan du tứ lăng, cun au lục bốc lẩu tơ nai ốc tí tang luông, lục hơn pay ốc mương lỗ quảng. Lục cau pay hét lấy pan sa, lục hơn pay hét na pan đa, hay lơ pay kin khâu nhà quan, lục cau hét công ty nhà nước. Páo ơ, lục cau tang căn măn pay sơ ma đảy a, lục cau chính pay chạy ma ngai a, quỷ hăn quỷ tỏ đi, phi hăn a phi nhăng văn. Páo ơ, lục cau cả năm đảy rượu bang a, lục hơn cả ta đảy rượu khen, lục cau song mư cô song ba, cả ta lục cau chính đảy pá song khen. Lục cau từ nai phả lâm chăn mi ta wa, lục cau phả ngáo măn mi phen, tí ra ông hơ ma đuôi kèn mi đảy. Boi ba đê ơi, kin lẩu cun pất cay tơ cai, kin ngai cun mu vải tơ làng, cun au pất cay bộ thải mau, cun au pác vạn seng tàu bộ thải lá. Cun au lơ pất cay lơ ching páo, lục cau sương đảy pất cay chăm sân, lục hơn sương mu vải chăm làng, chăm ching lơ pất cay biên phấn mật phấn meng a, mu eng biên phấn phen pin to. Páo ơ, lục cau sương mu sam bươn ching đảy sam tam ha, ha bươn măn ching ha tam lai. Páo lục cau sương mu bô mi lăm măn cung ma, pất cay bô mi khâu a mưng cung lông. Páo au tưng khâu hay pan sa, páo lục cau hay ra khâu na mạc may du pan ta ta khâu hay bộ thải va, hoa qua mạc may bộ thải huận. Páo ơ, lục cau hét au khâu hay lông păn phai a, khâu na hoa qua mạc may lông păn phâm. Páo ơ, lục cau tơ nai khâu nắm tẻo đỏ kin na, lục hơn lẩu ngân sen to dung a, páo lục cau hét năng cung mi a, lục hơn lẩu chi lăng to đảy. Lục cau hét nói đảy lai, hét lai đảy tai a, cau lộc tỉ ma cau sai tỉ đảy a, ốc pơ ông ba măn hư lai. Ốc quai măn ông quai măn hư lông hư lao, páo ơ, lục cau tơ nai ơi, pay ốc tỉ dương can, pay ốc tang tu thể. Tí giả măn lông tí ngơi khen, dương can ma lông tang kinh đi, lục cau ô la la pay ốc lơ tu thể mi gian, lục cau khâu nhà quan mi giòn. Lục cau soi pác tung lin lin na, lục cau soi hình tung nai la la loi loi. Tơ nai páo lục cau moi căn lông linh bô dẹt pác ca tang căn lông lắc bô dẹt sai lông đảy bô thải la thư tàu. Ba đê họ phung giang quan sinh nhất số nhị sam pì lên tôi ma kin lẩu tơ nai hư lục cau lông tí teo đảy họ vàng, lông tang đảy họ òn. Lông tí chu a va măn ai nghe, leo va lông tang va măn lông tí lơ ai tinh a ching va ơi lông tí to thương, lông tang măn to đê. Páo ơ la lục bok tu tu thể thương. thượng căn, lục lan phủ xay dú thượng đồng thượng đếp. Inh ba phủ xay dú tu thế đếp lai, lục hưn dú thành giản đếp cả. Sau nơ tứn ma bô hăn nhăng pay sa, đăm hăm phan ma lục khâu bô hăn tha pay tháp pa la ton kin lục khâu nhăng pay veo. Pau ngai lục khâu nhăng pay tháp pa ton khâu pat kin pa ton kin pat khâu vại cân chang, chang hăn pay nón phén pha hăm cân bươn. Sam ma ma lục khâu khâu tiên phục xay nón, chang hăn khâu hủ mon xay dú a pao lục khâu sam hăm nón tăm ma lục hưn chang hăn đảy nón yên. Cay khăn đảy nón on na ling ba ơi, tơ nai na khăn ví bộ siêu cương, khăn sam bộ siêu lá. Pao lục khâu tứ nai mọi cân dú tu thế a bông ban, tăng cân dú đường đông bông a nơ, điêu ba mọi cân lung như đao, đảy là khao như gió, tăng cân heng lấm ma, lục khâu chính đảy chả lấm lưng. Pao ơ lục khâu đảy dú hao pác pi a, lục lưn dú li li pác khô pá sông bằng cày đa chính giá bằng cày thông, đảy bách a niên dài lao. Chấm lẩu con này, con này. Ba đê ơi, trong thả kin ngai, ba sinh ơi, giàu giàu kin giàu sinh giàu. Khá khung lòng chúc ị kin ngai, khá khung, khá khung lòng chúc ngai kin giàu. Khung ơi lòng kin lẩu lục bố khâu phung giang a, khung ơi kin ngai lục lan phung ngó. Linh na ơi lòng kin không phăn cay cô, khung ơi kin không cô cay sen. Lục bọc mì lâu chấm ma lục lan phung giang mì sa chấm hư chấm lâu phêng pác sa nạy phêng hù. Khung ơi lòng kin niếp kin lư, khung ơi ma kin lư kin la. Khung ơi kin niêm khung mát pác kin lạt khung mát mơ kin bô leo tong chối ma bên tong leng ma thầm khăn thím ma đa khăn đa lông tha. Khá khung, khá khung ơi, chính ma là nhang ling bao nhiêu ác nặc na bao nhiêu khiên nặc đi, tong khung mưn tai pay đa khung mưn tai ong. Chính ma nơi ơi, nhang lừa tong khung ngọc tú na lầm lầm ma, đa khung ngọc tú lăng pay ngay ngay a, tong khung ngọc tú na khung pay đa khung ngọc tú lăng khung ngọc. Tong khung ngọc lấy hạ li li đa khung ngọc lơ, chính lấy hạ pay ngay ngay a, tong khung lông tong ngay cắm sai đa khung lông tong na cắm tên. Khê pi bô đảy bạc bạc khô bô đảy tân tô lân du vàng cha tạng du yên na đường đông đảy mát mẻ, tủ lân đảy hòm bó ca khi cóp đảy hòm vàng. Đảy hòm sạc xiên niên, gia đình đảy bình yên đảy mà. Châu lên châu páng hả bà mẹ ơi. Chào cả nhà Facebook nha, buổi tối nha. Con chào bố nha. Chưa xong đâu bố ạ, đang chuẩn bị chầu lễ. Qua hải khám lễ, khám nữa. Chắc độ 2-3 tiếng nữa. Chắc độ 10 giờ hơn đi thì xong. Em chào chị Hạnh nhé. Hiến à, Hiến pặc bây giờ. Châu này đang như này. Chào các pi nọng ơi, nghỉ thôi. Nhưng mà nó đêm phải trăm người. Đêm nay phải trăm người thật à? Nhưng mà nó đêm trăm người mà. Tầm này phát mới bắt đầu. Thôi, nghỉ thôi các chị em. Tục khẩn mai đấy. Khẩn mai bò.